Iqra 1, muka surat 26. Ha, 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 ma, sya. Ja, ha, da. Da, wa, ha. Fa, kha, a. Ta, ha, ra. Wa, da, ha. Wa, ha, za. Ka, ma, na. Za, ha, qa. Sa, ha, la. Dha, gha, sa. Ja, ha, ha. A, ba, ta, tha. Ja, ha, kha. Da, dha, ra, za. Sa, sha, sa, da. Ta, za, a, gha. Fa, qa, ka, la. Ma, na, wa, ha.